Do saluto un cai bonvenon con andanco un provia pazienzo. Mi estas Federico Gopo, mi estas professoro pri interlinguistico kai esperanto ce la Universitato de Amsterdamo kai anca o docento pri planlinguistico ce la Universitato de Torino. Do mi cole dankas la Hispana Esperanto Federazio pro la invito. Kai mi pensas che la temo estas tutte tauga por la momento, char Europa travivas ma facilan momento. Kai do chiam ni pripensis la temon, brite liro shainis certa. Kai do mi deis aldoni ebla alla titolo, char chiu sias chiu vere ocablas. Do, mi vere ne volas paroli troppi brit eliro, mi usos brit eliron kiel, mi diru, schlossilon por albena starneo. Ciuiam, bon. Mi usos brit eliron kiel schlossilon por riconduci la lingua politica in situazione in la Europa Unio. Bene, do la domanda è stas ciù britelire o ne britelire? Do, mi volas doni al vi occasion por ripensi briteliron lau du perspectivoi. La perspectivoi, la unua perspectivo è la perspectivo della corruoi. Come chi vi favora spriterò. Cai vidu, la vidu, tio estis premita de reteio de favorantoi. Do, estas britio un catenoi. Vidu, la catenoi lancis Europunio, cai britio estas circa uidita de Europunio. Quaso estus milito. Do, por tiu perspectivo, lau tiu perspectivo, Europa Unio estas varo, donas limoe, ne opportunoe. Cae ni vidos, kial tiu perspectivo havas senson, facte. Tio estas la vedigo de homoi mal por Britelino. Cai tio estis prenita de Bobozo, cai la foto venas de la landlimo inter la norda parto de la Irlanda insulo cai la Respubblico de Irlando. Do, auscultu nian vocioi, respectu nian vocionon, nenio EU limbordo en Irlando. Do, tio esas comunuo. Do, la unua bildo esas suffice abstracta. Tio ci bildo esas tre concreta. La unua esas generala, la dua estas loca, concreta, situazia. Do, por tio, la du, ni diru partioi, ne povas paroli unu con la lia. Cioè, io mi parola per due malsame afferoi. Cioè, io senza ambo bravas. Cioè, tio è la problema. Do, chio casos, pardono, mi ne estas auguristo, mi ne sias. Ne nio sias. Vere, do, mi povas pripensi scenaroi, cae mi donos quelcae, sed estas ne nio garantio, cioè, ne? Fatte mi pensas che ec la favorantoi de Briteliro ne plus sias cien fari. Cioè, ili procrastas. Do. Do, por compreni chiao ni alvenis al cetiu mal facila situazio, mi proponas al vi trarigardon della historio chiu portis nin alla nona situazio. Comenzante per la vidpunto della pioniroi. Fatta estis du animoi malanta o la Europa Unia proiecto. Do, unue mi parolos multe pri nazismo,
Kai nazismo estas ni dio un tangera vorto, a parte in esperantujo. Do, mi multe pripensis antau pretigi ci tiun numbiton. Kai mi pensas che tio estu suffice clara, se mi clarigo salve. Do, se la uno estus nazismo, do, la uno estas facto, cioè, concreta affero. Estas hela flanco, nazia patriotismo, kai malhela flanco, geta chauvinismo. Do, mi parolos pri nazismo neutrale laula etica kai morala di punto. Ambau estas, ili existas. Do, ni ne povas pretendi forigi la concepto de nazismo. Pardonu al sat anoi, pardonumi, se nazismo estis tuta mal successo, kiel ideologio. Ec sat anoi ne plu sekvas cin. Neniu volas vere detrui la concepto de statoi, kai detrui la nazia lingua. Ne plu. Nur nanti faris tion, sed mi ec la plei gis osta sat ano ne pripensas tion. Do, ni devas agnoski la fakton che nazismo existas. Do, ni ne povas pretendi ni forigu gin per streco sur papero. Do, mi clopodu io mette profiti de tio. Do, fortigi la helan parton. Do, du animoi fondis la Europa Unian projekton. Vizie ca ideale estis ses fondintoi. Robert Schumann, Franzo, Konrad Adenauer, Germano, Alcide De Gasperi, Italo sed Austrio Hungario de Vena, mi diras tion, char li trainigis en la Austria-Hungaria Parlamento, en Trento. Altiero Spinelli Italo, Ernesto Rossi Italo, e Eugenio Colorni Italo. Do, ne estas egalezzo, pardono, ne estas bilinoi, cae ne estas representantoi de ciui landoi. Tia estas la historia. Do, la unua e tri estis catolicoi. Cae la dua e tri estis socialdemocratoi. Cae ilin unigis la concio en lito fontas del nazismo. È la malhela parto. Do, ili clopodis forigi nazismo. Do, kiel fontas nazismo? Nazismo fontas è la Westfalia pazza in 1648. Tio scenas iom stranga, se kio okazis in tio momento, fundamenta momento della historio de Europa. Do, esis terura milito, kiu dauris 30 jaroi, kai maculis de sango la tutan teron de Europa. La causoi de tiu milito, ideologiae causoi, estis la nazietzo kai la religio. Do, protestantoi contro catolicoi, kai homoi qui volis havi statoin lau la nazioi, cae homoi qui preferas havi statoin lau la regioi. Char imperioi ne basigas sur nazioi, sur popoloi, sed sur la dia raito della regio. Cio occasis dum la Vespalia pazzo? Ni povas diri che la Vespalia pazzo estas gentleman accordo inter reciproche suverenae statoi. Cio tio signifas? Signifas che la exterrilata politico sequas la ideo che ciui representantoi sidigas ce table cae parolas cae accordas gentlemane por eviti alia milito. Se por tion fari, vi ne devas enmixigi en mia territorio. Mi estas la regio de mia giardeno.
Extra la giardeno sur la strato ni povas accordigi. Sed vi povas diri nenion pri la maniero en kiu mi regas mian territorion. Do, tio estis la comenzo de nazismo. Do, nazismo, je la comenzo, ne estis malbona fero. Ciar evitis militoin lau religiae distividoi. Do, tio estis la ideo. Solvi tion lau nazioi. En mia nazio, ciui havas la saman lingvon, kai la saman religion. Kai se vi ne shatas, vi povas foriri, kai iri al alia lando. Kai tio okazis, exemple, la hugonotoi en Nederlando. Ili forflugis el Francio, cer ili estis protestantoi. Exemple. Bone. Do, la problemo estas che ni devas prete iri la Westfalian sistema. Kai ancora, nun tempe, Europa Unio funccias parte base de la Westfalia sistema. Giuste tion volis la pioniroi. Laula fondintoi, la solvo por preteriri la Westfalia sistema au Westfalia regimon estas nur uno, tut Europa federazione. Estas la nura maniero. Transdoni parton della suverenezzo della statoi al super stata ento, chiu estu la federazio, chiu exemple occupigio pri extraglandai rilatoi. Ti estes la nura maniera. Tro transiri la gentlemanezzo de Vespalio ie alia nivelo, cae havi comunan afero, exemple comunan armeo, unuran ministerion pri defendo, tioi afero. Do, tio estis kio kunigis la du animoin, la katolika kaj la socialdemokrata animoin de la fondintoj. Sed la problemo estas kia maniera atingi Eŭropan Federacion. Ĉar estas du diversaj vizioj laŭ la katolikoj kaj la socialdemokratoj. Por la katolikaj fondintoj, suvereneco troviĝas en la popola volo. Che devas esti educita la valoroi fondintai Europa. Por la socialdemocrata e fondintoi, suverenezzo trovigias en la socia giustezzo, subtenita de clara cae clera cae cleriga legiaro. Da tio esos grava differenzo. Ege grava differenzo. La unuai, la catolicai, fondintoi, fondigias basigas je la ecclesia doctrino, la Rom cattolica ecclesia sociala doctrino. Dum la socialdemocratoi basigas je la clerisma pensmaniero, a parte la Francia, della Francia tradizio, post la Revolucio. Exemple Voltero. Cioè, tio estas grava differenzo. Do, tio estas ege simpliga afero. Do, se estas faculoi pri politicae scienzoi, ili bonvolu pardoni min, cioè tio estas tro simpliga afero, se mi ne havas tro da tempo, cae mi pensas che tio povas suffici per mi. Do, estas du diversa il principio e per la cattolico è la principio de subsidiarietzo. Ogni molte parole spregi. Ciò vi sia schio? Ciar, fin fine, estas la cattolico i chi venkis io senza ideologie. Do, l'Europa Unio concrete disvolvigis la principio de subsidiarietzo, ne la principio de bonfaro. Do, chio estas la principio de subsidiarietzo? Do, mi havas io ie difino kai ja, mi ne trovas gin, sed mi memoras sufice. Do,
En 1931, se mi bone memoras, estis tiu enciclo de la Papo Pio la XI, quiu nomigis quadrigesimo anno, en quiu li definis la socialan doctrinon de la Ecclesio, romcatolica. Cai ec estis unua foie la defino de principio de subsidiarietzo. La Stato devas garantii la funzione della vivo della home gruppoi qui fondas sozion unue familio associoi kai ne registrarai organizoi cha la diro la mi diro la bon farto de la civitanoi ne estas rekte sur la ŝuldoj sulla shultroi, pardon, sulla shultroi della Stato, se sulla shultroi della home gruppoi. Do, familioi, associoi, ecclesioi, deva zorgi pri la mariciuloi, deva zorgi pri la sociae galezzo, ne la Stato. Tio signifas che la Stato havas limon. Cio? Char, ni memoro, Iaris 1931, la cattolica ecclesia vuole dire vi ne devas doni tro da povo alla Stato, cioè la Stato pos igi totalisma, 1931. Por la socialdemocratoi, la principio de bonfaro estas giuste la mano. Do, la Stato devas zorgi recte pri la socia giustezzo, pretigi justain kai justain legioin, tiel che homoi povas pli bonigi sian propran vivon. Kai tio signifas transiro de povo ecte la ecclesioi kai la asocioi alla statoi, recte. Do, la pazzo basigas sul respecto de homoi raitoi, por la socialdemocratoi, lao por la male, por la catolicoi, basigia sur justa publica conduto, por la etico, pro tio estas tiel granda enfaso al educato. Socialdemocratoi revis pri formigio de assembleo quiu cun vercu constitution por ecestigi la novan superstaton de Europo. Se tio estis tro, cae pro tio, cial gi estis tro? Char ma dextre estis, cae estas, Usono, dextre estis, ne plus estas, Sovietio. Do, estus tro forta messaggio geopolitiche. Cae pro tio, il diras, ni faru cie la Rom Catholica Ecclesio. Malgranda e reformo in passion post passion. Ni ne estas revoluzionistoi, tio estas la protestantoi, ni estas catolicoi, ni respectas la tradizion, che do passion post passion ni faro. Ni iru laula voio de Europa Unio. Cai fakte, esperantistoi povas compari tion aliron alla aliro de la Franza e pioniroi della Esperanto movado. Mi pensas che multai vi conas la devison ni fossu nian sulco de Theophile Cart. Li esis catolico. Li diris, mi ne sorgu pri ido, pri la liae aferoi. Mi so, mi passion post passion ni construu nian culturon. Do, ancao esperantuio sequis la catolican voion. Fakte. Do, kiel mi diris, jus, oni fosis la sulcon al Europa Unio laula catholica liro. Tioi estas la quar cefai momentoi de la disvolvigio de la sulco. La unua estas la Tractato de Pariso, kiu ec starigis la Europa Comunumo pri Carbo Caestalon, ecocoso, pocoso, pardon, en 1931.
Poste estis la Traktato de Romo 1957, kiu transformigis la enton en Europa Economia Comunumo, ECOCO. Kaj en 1993 la Traktato de Maastrichto, kiu ekstarigis la Europa Union. En 2000 estis la referendumo pri la Europa Konstitucio kaj estis grava bremso de la vojo. Do, mi ne profundigios en tio, ĉar hieraŭ José María jam donis belegan indikon al tio. Do, nun ni vidu kiamaniere lingvopolitikoj spegulas tiujn gravajn mejloŝtonojn en la fosado de la sulco. Post la ekestigio de la Traktato de Parizo, estis diskutoj pri la lingvoregimo. Kaj oni proponis du lingvismon angla-franca. Kial? Ĉar la angla parolantaj landoj kaj Francio estis la gajnintoj de la dua mondmilito. Do, estis la du animoj de la gajnintoj. Kaj do ekestigis diskuto inter la unua nukleo de Eŭropo. Do estis ankaŭ Nederlando kaj ankaŭ estis Germanio kaj Belgio kaj Luksemburgio. Do kio okazis? La germana delegito ne volis akcepti tion, sed li ne povis politike proponi la germanan, ĉar la germanoj perdis la militon. Kaj rigardu la jaron 1931 en la historio de la Esperanto-movado, tio estis momento en kiu estis forta premo sur la Uniĝintaj Nacioj fare de Ivo Lapenna. Homoj parolis pri tio, la gazetoj parolis, kaj la germano diris: vidu, eble Esperanto iĝos laborlingvo de Uniĝintaj Nacioj, kial ne aldoni alla angla kaj la franca ankaŭ Esperanto. Sed tio ne plaĉis al la angla parolantoj kaj la franca parolantoj, kaj finfine la decida voĉdono estis de nederlandano, kaj kiel ofte okazas en Nederlando fakte, la decido estis ne decido. Do, estis ĝuste duono-duono, kaj do ili decidis ne decidi. Kaj kiam ekestiĝis la Traktato de Romo, oni denove restarigis la demandon kaj ili diris: ah, ni jam parolis pri tio. Ni havas solvon, ni akceptu ĉion. Ĉiujn ŝtatajn landajn lingvojn. Ĉar ne estas multaj, ĉu ne? Ili ne povis antaŭvidi la plilarĝigo de Eŭropo en tiu momento. Estis nur 4-5 lingvoj, ĉar Belgio ne kalkulas kiel lingvo, ĉar havas lingvoj de aliaj KTP. Kaj la luksemburgianoj diris: ni prifajfas pri ni parolas nur dialekton. Ili konsciiĝis pri la fakto, ke la luksemburga estas lingvo multe poste, en la 80 jaroj. Do, la artikolo numero 1 de la Traktato de Romo, artikolo numero 1, fixas la oficiala lingvoregimo. Poste estis la Europa Charto por regiona kaj minoritata lingvo, mi parolos pri tio poste, kaj ni vidu kiu okazos post la bremso de 2005. Do, tio estas el tiro de faka artikolo pri tiu diskuto en 1953 en angla de kolegino Sokolovska. Do, pro tio ni havas nun 22 oficialaj lingvoj. Oficiale kaj laborlingvoj. Oni prunte prenis la latinon de la Uniĝintaj Nacioj. Do, tamen estas problemo. Ĉar, do, vidu, la principo estas Vestfalia. Do, ĉiuj prenu
la lingvo aŭ la lingvoj oficialaj de la ŝtato kiel laborlingvoj kaj oficialaj lingvoj de la Eŭropa Unio, sed la Eŭropa Unio povas diri nenion pri la lingvo situacio ene de la ŝtatoj. Por tio estas Vestfalia. Sed estas regionaj kaj minoritataj lingvoj kiuj ne estis tro kontentaj pri la situacio. Kaj jardeko post jardeko tio iĝis pli kaj pli forta, kaj mi parolas en Hispanio, do mi ne devas klarigi tion al vi. Fakte, estis rekonitaj en la naŭdekaj ĉirkaŭ 60 minoritataj kaj regionaj lingvoj. Regionaj kaj minoritata lingvo estas la oficiala difino en Eŭropa Unio. Kaj tiuj la parolantoj kiu parolas en regionon a kaj minoritatan lingvon kiel unua lingvon en Eŭropo estas la 10% de la tuta loĝantaro. Estas amaso da homoj. Preskaŭ 60 milionoj. La kalkulo kompreneble ne estas preciza por sociolingvistika kialo kiu mi ne klarigos nun. Vi povas veni al mia kurso en Amsterdamo se vi Do, rigardo l'exemplo. L'exemplo estas la basca, la euska, la cataluna, la frisa, la galega, la sama, kaj la ida. Do, estas 6 exemploj en la retejo, kaj 3 venas el hispanio. Tute ne hazarde. Do, kiel solvi tiam aferon? Ekde la momento en kiu Eŭropa Unio agnoskas la ekziston de regionaj minoritataj lingvoj en Eŭropo, oni devas garantii la respekton de unu el la principoj kiuj fondis la Eŭropa Unio. Tio estas multlingvismo. Kaj pro tio venis la celo 2+1. 2+1 signifas, ke ĉiuj devas paroli 2 lingvoj krom la gepatra lingvo. Kial? Ĉar tiamaniere oni povas eviti, ke ĉiuj lernu nur la anglan. Ĉar tio estas 1992. Ĉu vi memoras, kio estas la situacio en tiu momento? En 1989 falis la Berlina muro. La Sovetunio preskaŭ falis, kaj falis ĝuste la jaron poste, sed oni jam sciis, ke ĝi falos. Kaj do Eŭropa Unio povis havis la esperon sendependiĝi de la, mi diru, patrema rigardo de Usono. Ĉar Usono patreme rigardis Eŭropa Union pro la fakto ke estas Sovetio. Kaj do Eŭropa Unio devas akcepti tion. Sed nun eble ne, kaj pro tio estis tiu ŝanĝo. Kaj tio estas la momento en kiu laŭ la publika opinio Eŭropa Unio estis tre populara, la plej alta momento en la historio. Do, kio okazis poste? Poste estis tiu bremso, ĉar akcepti konstitucion laŭ la katolika vojo ne estas eble. La referendumoj baziĝis sur la ŝtatoj Vestfalie. Do ĉiu ŝtato havis la rajton vetoi la akcepton de la konstitucio, kaj fakte estis Francio kaj Nederlando kiu malakceptis, vetois. Bone. Se estus aŭ se estintus fakte la socialdemokrata vojo, estintus tut-Eŭropa referendumo de la tutaj civitanoj. Ne laŭ la ŝtatoj, ne Vestfalia, sed preter Vestfalia. Ĉu vi komprenas? Tio estas la grava punkto. La krizo de Eŭropo estas en la fakto, ke parte ĝi sekvas ankoraŭ la Vestfalian vojon, parte ĝi klopodas konduti kiel novan superŝtaton. Tio estas la punkto. Do, ni volas fini per enketo.
estis enketo de la ombudsmano pri multilingvismo. Do la ombudsmano estas la oficiala protektanto de la rajtoj de la civitanoj de Eŭropo. Estas publika figuro. Se vi opinias ke rajto estas mal respektata, vi simple povas skribi al tiu sinjorino, ĉar vi estas civitano de Eŭropo. Kaj kelkfoje okazas la malo. Do la ombudsmano lanĉas enketon al la tuta civitanaro. Kaj ĉifoje la demando, mi prenis la hispanan version, kaj la demando estas en la 24 oficialaj lingvoj. Ĉu vi, karaj eŭropaj civitanoj, kontentas pri la multlingvismo en la institucioj? Do atentu. Ne en la lernejo, ne en la socio, ne en la private rilatoj, en la institucioj de Eŭropo. Kial? Principo de subsidiarieco. Vi ne povas pretendi kiel ŝtato, ke vi diras: vi en via familio vi devas paroli lingvon X. Ne, vi ne povas fare tion. Katolike vi respektas la moralan rajton de la familio super la rajto de la ŝtato. Do pro tio la enketo estis nur pri la funkciado de la institucioj laŭ la eŭropunia nivelo. Mi pensas ke vi jam scias ke estas nur du institucioj en la eŭropunio kiuj uzas ĉiujn 24 lingvojn. Unu, la unua, estas la Europa Parlamento, kaj fakte estas tiu amaso da interpretistoj kaj tradukistoj por tio, ĉar niaj delegitoj, la parlamentanoj, rajtas paroli en la naciaj lingvoj, kion ili preferas, eĉ en la malta, eĉ en la irlanda. Kaj mi mencias tion nur pro la fakto ke ili estas malmulte parolataj, ne por aliaj kialoj, ĉu ne, Sean? Do. Kaj la dua estas ĝuste la direktorato pri interpretariato kaj interpretado kaj tradukado, ĉar ili bezonas por funkcii. Ĉiuj aliaj ne uzas nur du, tri, tute hazarde. Ekzemple la agentejo pri la respekto de agrikulturo tute hazarde estis lokigita en Parmo en Italio, ĉar kiam oni devis decidi kie estu fizike la oficejo, estis skandalo pri parmezano en Litovio, kaj la prezidanto estis Romano Prodi en tiu momento, kaj do Italio pezis politike pli. Kaj pro tio, por mi diru pardonpeti, oni metis en Parmo, parmesano venas de Parmo, la sidejon en Parmo. Imagu kiuj estas la du laborlingvoj de tiu agentejo: la itala kaj la angla. Ĉu tio estas plano, strategio? Ne, tuta hazardo. Tuta hazardo. La plej, mi diru, evidenta maljusto troviĝas en la agentejo pri patentoj. Patentoj estas tre gravaj por stiri novigon teknologian kaj sciencan novigon en la socio. Kaj se vi volas proponi patenton eŭropnivele, vi devas verki ĝin en du lingvoj el la tri oligarkoj: la angla, la franca kaj la germana. Do, laŭ la kalkuloj de mia kolego Michele Gazzola, kiu ŝatas tiun kalkulon, estas maljusta avantaĝo de Francio, Britio kaj Germanio pro la fakto ke ili ne devas pagi tre multekostajn tradukadojn, ĉar vi ne povas fari per Google tradukado. Estas leĝa teksto, vi bezonas specialisto kaj pro tio.
Bone. Do, mi prenas kaj el tio el la hispana versio kaj mi tradukis sube esperante. Do, kio estas la celo de tiu enketo? Instigi diskuton pri la temo. Do, memorigante pri la neceso akordigi respekton kaj subteno al lingva diverseco, etika principo, kun la administraj kaj buĝetaj limoj. Che è la pratica flanco. Do, ideologia, ideala e pratica. Vi devas trovi balanzo inter la due. Quar c'è fa in temoi? La regulo e la cutimoi. Cutimoi, chi ha cutimoi? Ciar, per foie, la legge estas, ciui lingue estas egalai, se pratiche, quelca lingue estas pli egalai col aliai. La lingua uso è la rete dell'Europa Unione. Mi ci farà propone un esercizio ai miei studenti. Trovo ciò la Nederlanda estas rispettata a un è la rete ioi. Kai ne haltu iela heimpaggio al clacu kai vidu. I può fare che li vidos. Lingua uso e la pubblica di enquetoi, exempe tiu enqueto, ne esis en la Cataluna, ne esis en la Frisa, esis nur en la oficiale lingue, cae exempe Eurobarometer, la plei grava enqueto de Europa Unio, ne estes en ciui dude qua lingue. To imago, se vi enquetas nur en sub-aro de la lingue, tio, la scienza vi punto significa che vi stiras la risulto in io diretto, ne essas obiettiva il risulto. Cai, la quara essas la necesso de longa nova legge farato. La costo di traduci cai la potenziale della per automata traducato. Bene. Rigardo citio nombro. L'Europa ombudsmano ricevis 286 rispondere. Ciò che sia chi è un da cilitano e essa se in Europa non yes, li manti. Inter quindec cae sestec milionoi. Dudec, duce, octec, ses. Europanoi rifaifas lingua politico. Ili ne conscias pri la fero. Io mette pro la facto che evre ocasus pri teliro, eble estos alternativa alla anglo, char ili ne amas nin, ili volas foriri, kiel ni devas toni teni kiel cefan lingvon, ilian lingvon. Do tio esis la generala sinteno, io mette tio shangigis, to esis stranga flanque efico de Britannio. Se la voi esis ege ege longa, nur por consigio pri la problemo. Vidu, tri della rispondo e venis alla membro stato. Nu tri, du el EU agenteioi, uno el regione registano, du del ne registare organizo e associo, cae du cent quart except de fisica e persona. Do, estas annexo, vi mi povas marcasci la annexo in voce, la plei multo della ne registare organizo e associo, cae fisica persona e tras esperantisto. Yes. Do, en kiu lingvo alvenis la respondo? Dec nau, ne ciui, sed rigardo je la fino, crome alvenis unu respondo en latino, unu en esperanto, kaj unu en la cataluna. Inter la scenaroi estas la scenaro pri esperanto, kie lingvo francao, kaj multaj, relative multaj, en tiu aro. Quardec ses respondantoi plebis por extarigo de lingua francao. Cae nur quar plebis por l'angla. Ciu elio plebis por esperanto. E por tio esas tiu, mi diru, tro alta representado de esperantistoi en tiu afero. Tio cium gi signifas, concrete, che ni esas avangardo. Ni esas avangardo en la socio lau la consciigio della problema. Come ancora ne scias, ne comprenas, che tu esas tre concreta afero.
Do mi volas fini per calche rimarque. Do mi estu tre sincerai inter mi. Tut probabile l'angla restos la plei pova lingua in Europonia. C'ha la Europa Centra Banco funzia per l'angla. Punto fino. La Troico funzia per l'angla. Punto fino. Certe la Francia re gai nostreno, cai char Francia ne hava sculpo complexo un promozzi sia lingua, ma la Germania. La Germania ne può fare tion, char nazio e tiel pushis la Germania, che chi è moni di asni può promozzi la Germania, ah, gli essas non nazio. Cai tio io ne può fare, o tio. Simile se pli complica, char mia lando essas complica, italo e oro fascismo. Do, la mastrumado delle ufficiali lingue, da ora sequas la Vespalia in voia. Do, regionai, minoritatai, ne reconatai lingue, chi è la araba, chi è la svahila, chi è la russa, chi è la grande lingua, chi è ne havas, havas molte parlanti in Europa, se ne havas nemiu. Reconon? Au, la signo lingue. La signo lingua non è stata riconata, è stata lì a spezzo di minoritato, sempre con. Tioi, Europa Unio diras, tio è stata interna affaire della Stato, Vespalia. Ni devas preteriri tio in Vespalia in affaire. Doni pli da povo all'Europa Unio per tio affaire. Se tio, la umi, ne eblas, se ni daure sequas la cattolica alliera. Mi deve changi alla socialdemocrata, io che la io che malgainis, fin fine. Se, do, mi vola essere tre clara, la cattolica a liro funzi tre buone, gis non, se non la situazione non changi gis, a uni faras drastan changion, a uni collapsos. Ne esta satria, e blezzo. Cai, ancao, chi al homoe ne Europa, Europa unia civitana ne amas Europa generale. Char ni ne havas fortan Europan identecon. Kion da simboloi ni havas? La flago, la himno, la valuto che è la deviso che ufficiale se sta in latino, in veritate concordia, unigita in diversezzo. La ufficiala, la lia sta traduco, è noto. Io senza la latina estas super, la ufficiale lingua. Do, la play evidenta, simbolo estas tio. Cari, mi ciam diras alla studentoi, la unuan lezione, en kiu lingvo, kiui lingvoi estas sur la euroe. La paperoi. Che il messias, ciò vi sias? Preno, che rigato. Attento, attento. Do, vi vidos, mi ne havas tro da tempo do, mi rapidigios. La vorto euro è scritta per tre alfabeti. La latina, la greca, e la chirila. La chirila è aldonita last chi è l'astam? Char, Bulgario e Niris. Do, ni havas tri ufficiali alfabetoi. Estas la subscribo de Mario Draghi, cai estas la mallongigo della Europa Centra Banco. Do, vi vidas l'aula. La, cai estas nao mallongigoi, crom antau la lasta pli largigo, esis nur quin, cai esis nur du alfabetoi. Ne esta scrivita Europa Unio, ne esta scritto ion ain. Comparo tion con usono, con la usono e dollaro, au con la Canada e dollaro. La Canada e dollaro in havas du lingue, Franza e Angla, au con la Pia. Esta scrivite Europa Unio. Chi è? UE, anto la numero. Anto la numero, UE? UDE. Vino, vino, vino. Ne reazivo change just log. Ne, tio estas tutte hazardo, tio estas la... Seri numero, estas la seri numero della video, estas tutta hazardo. No, ciar vi estas gis oste europano pro tio. No, ser mia presas. Do,
do en la lia monunue esa scribita i vortoi la svisa i franco i hava kvar lingvoi i la sama li grando della litero cioè neniu lingua esa pli grando la lia la cino e hava la cina e un nuovo flanco che la minore tata e lingua era via flanco rigardo beh esa è interesse exerzo che la lia interessa fero estas la monumento e ciò vi sia che la monumento è estas inventita de Nederlanda architetto ne estas vera cioè se vi se mi metas esempio Colosseo ha la Francia dirà Skyni che la Germania Skyni che la Polo Skyni che fine ha sufficiente spazio do tio esas la problema do por fini mi volas starigi demandon al dir sen respondo. Ciù esperantuio pretas oferi parton della verde dentezza sull'altaro d'Europa? Cia, mi havas du ideologioi cioi cunigas esperantistoi. La du cefai ideologioi. Uno estes la ideologio del mondo lingua, esperanto nessas Europa, esperanto anche estes Asia, Africa, etc. Cai la lia estes ni estes quasi popolo. Fakte, tiu due ideologioi bremsas ajn adopton de Esperanto fare de EU, ĉar je la momento en kiu Esperanto estus adoptita de Eŭropunio, Eŭropunia civitanoj estus pli egalaj ol aliaj Esperanto-parolantoj. Ni devas agnoski tion. Unu generacio bezonatas, kiam estas la novaj filoj. En la infanĝardenoj ili transformiĝos la lingvo transformos la lingvo mi jam havas provon pri tio per la moderna hebrea tio estas ekzakte kio okazis kiam estis Israelo do mi ne scias fakte se mi pretas se Esperantujo pretas ĉar se li vidas mi ne komprenis Yeah. Yes, yes. Se vi ne comprenas, ne mi comprenas. Do. Bone. Estas du ideologioi, kiui subtenas Esperanton tra la jardekoi. La ĉefa ideologioi. Unu estas mondolingvo. No, ni estas la lingvo por ĉiuj. La dua lingvo por ĉiuj. Fina venko, ne fina venko, tio estas detalo. Finfine. Se ni estas neutralaj, etne kai pro tio ciu esas bonvena bone ni es ankaŭ kvazaŭ popolo tio esas la alia flanko unu esas la ideologio malferma ni esas ponto lingvo kaj alia estas ferma ni esas kvazaŭ popolo kiam ni parolas Esperanto la alia ni komprenas nin do ni devas ankaŭ agnoski ke ni ekstariĝis muroi con alie. Ciam oni parolas, ciam oni lernas Esperanto per Duolingo, oni ne lernas culturagem. Exemple. Do, eniras, oni alvenas congreso, au convenon, cae oni audas votoin cia i crocodiloi, eble mi cabeos, cia estas la gufuio, Kaj la anaso. Ja. Kotopo. Tio estas kulturaĵo. Tio afero difinas nian identecon. Ne estu bofronto bonvolu. Eble vi ne komprenas ĝin, tio estas iom malnova, sed ne gravas. Do, tamen, tio estas neevitebla. Lingvo kreas kulturon, lingvo kreas identecon. Nia identeco estas je alia nivelo kompare kun la identeco de Europa Unio. Mi faris enketon tra la familioi kiu uzas Esperanton ĉiutage kaj loĝas en Eŭropo. Kiamaniere vi sentas vin eŭropano? Kelkaj eĉ ni sentas sin eŭropanoj. Kaj ĉiuj krom unu familio difinis sian esperantistecon je alia nivelo compare kun Europa identezo. Pro tio la demando,
Ĉu Esperantujo kaj kial vi starigis demandon ĝuste al la Esperantaj familioj? Ĉar laŭ mi, pardonu, la Esperantaj familioj estas la avangardo de la avangardo. Do la demando, ĉu Esperantujo pretas oferi al Dio, al Dio de Eŭropo? Eŭropo estis diino fakte. Diino, yes. Yes. Ĉu ni pretas oferi al diino Eŭropo parton de la verda identeco? Ĉar ni ne povas esti komplete neŭtrale. En la scenario in cui Esperanto igios, la lingua della federazio neniam gi igios ufficiale lingua, l'aula cattolica voio, pascio pos pascio. Cio? Charline hava scaton, chi volas eniri, havante Esperanton, kiel ufficiale lingua. A mi memoras scherzon de Istvan, comprenendo scherzon, tre intelligenta scherzon, gli diris, ebbene mi devas convinci San Marino adopti Esperanto e diri al San Marino petu eniri Europa Unione, cioè San Marino è extra Europa Unione. Se, chi caso sentiu in tio scenario? Cioè, José Maria Paolis per tio, chi è giestas? Chi è giestas? Ja, oh, giusto, era malumo. Lì, giusto diris, in tio caso Esperanto igius proprezzo de lando. Ec mal più neutrale. Che è la situazione? Bene, ebbene mi essi strolonga, mi pardon petas. Pardon, se chi o casus la ovi se Esperanto igius la punt lingua de Europa? Cioè vi comencis frasom se ne finis gin por mi? Cioè vi diris do gi flonchigius? Gi igius do la parolanto e la denasca il parolanto ed Esperanto, cioè igius. E che stigios? Yes. E uno generazio, generazio è stato declinato. Yes, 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 yes. Do estus generazio, estus generazio in chi la gepatro e parola se sperando che due lingue, che la infan giardenano e parola che è una lingua. Io è esatto che io caso se nella moderna ebrea. Yes, okay. Ili transformo la lingua, che igios alia lingua fatte, che aula esperanta, esperantista movado ne accettas, ah, chi è il diastion? Kiel iri, oh, tio esas neregula, tio, oh, ii, ne usas pura accusativo, mia dio, ciu ne? Au, exemple, au, usas ali maniere. Nie sias, ne niu sias. Do, pardono, aula esperanto movado diras, tio ne estas esperanto, cae tio igas eu esperanto, alia lingvo, cae se oni usas tion lingvon en Europa Unio por la administrado, tiu igios tre forta. Cune con la lia, il flanco della lia, se tre forta, cioè es multe usata. Au, l'esperanto movado, accepto stion, cae igios, mi diru, la lingua sottenanto, della, cae ebbe la stiranto della lingua, tut monde, por eviti che Europa Unio fermo la lingua en si men. Do tio estos en tiu caso, en tiu scenario tio estos la du ŝancoj por la Esperanto movado. Ĉu klare nun? Sufiĉe. Sufiĉe. Do. Kaj donas perspektivon. Yes, yes. Sed ĉu estas du anglaj lingvoj? Do, esas la usona, cae la brita, cae la Nov-Zelanda, cae la Australia. Do, tio pos estis scenario, au anca la hispana, esas la Europa hispana, cae la tut-America hispana. Do, tio ne signifas ca oni ne povas compreni unu l'alian. Flandro, cio venas al Amsterdamo, parolas Flandre, cae cili comprenas. Sed, oni tui comprenas ca li esas Flandro. Au, ri estas Flandro. Ah, cio mi diras. Ne? Do, ni ne scias, ni povas, se ni estas pretai, ni povas fari ion, kiel Esperanto movado, sed ĉu mi estas pretai? Mi ne scias. Ĉar se vi vidas la europistoj en la historio de la Esperanto movado, temas pri ega malplejmulto. La tuta retoriko de la Esperanto movado estas al la mondo. Ron Glossop, uno el miaj amikoj en Esperantujo, verkis belegan volumon, kio nomiĝas Monda Federacio, ne Eŭropa Federacio. Neniu parolas pri tio. Krom kelkaj
mi diro cura giuro e kai crianto in la deserto son sempre kai alia Umberto Brocatelli che ne più è cestas in tio livello dell'universo kai sed ma molta è homo ma molta è homo in esperanto movado play da sport dopo tormine stias mi è sufficiente despera tio io rilate.